«ألا إن نصر الله قريب», боху АллахӀа шен сийлахь долчу Къуръан чохь. Герга бац ткъа АллахӀера и толам. Хийланне и гена хетта хила а тарлора, амма и толам герга бу аьлла волчу АллахӀа белли Афганистанера бусулба вай вежаршна и толам. Ткъа хаза дерг хӀокху видео тӀехь ду. Кхоьлла йоккху хӀун сийсазло хир ю? Америкера шайн махка веанчу мостагӀчун гӀоьнчий а хилла, цуьнан улле а хӀиттина, шайн мохк ларош бу шаьш бохуш, цуьнан болх беш лелла болу афганаш бу хӀинца Америка Афганистанера арайолуш шайн махкара уьдуш, аэропорт а юьзина. Ткъа кхоьлла хаза дерг хӀокху видео тӀехь ду. Афганистанехь эша а эшна, сийсаз а хилла, шайн Ӏалашо чекх ца яккхаелла Америка арайолуш, шайн эскархой дӀабига даийтина кема ду. Ткъа хӀинццалц шу ца хилча, тхан йиш йоцуш, тхо ца хилча, шун йиш йоцуш бохуш шаьш лелла хиларх терра, цу Америка эскархошна бохка а белла, царна болх беш лелла болу афганаш бу, цаьрца цу кеманна тӀе ховша гӀерташ. Амма Америка эскархош тӀехула герз а детташ лоьхкуш. ХӀунда аьлча мостагӀчун хьо оьшуш ма вац шен Ӏалашо чекхъяьллачул тӀаьхьа. Мел дукха ахча хьуна даа дарх, мел яккхий гӀаланаш цо хьуна ярх. Иштта хуьлу ямартхойн чаккхе. ХӀинццалц тарихо дуьйцуш вайна хезнарг, хӀинца хьоло бӀаьргашна схьагайти вайна. Кхета луучунна доккха масал.